Tamassi tikilluaritsi. Tupanut, mamakujunnut, imigassanut aalakoornartulinnut akitsuutit unnuaru unnuap qeqqaniit qaffattussanngorput. Biililluinnaallagiatortut plug-in hybridillu akitsuuteqalissallutik. Tamakkuupput aningaasanut inatsisip ukiuni sisamani tulliuttuni sinneqartoorfiunissaanut taavalu sulinermut ilanngaamut nutaamut piginneqatigiiffinnullu akileraarutip apparnissaanut ilaatigut matussusiisussat. Piginneqatigiiffinnut akileraarut appartinneqartussanngorpoq. Taamatullu sulinermut ilanngaat annertuumik aamma appariaateqartussaavoq aningaasallu tassani amerlasoorujussuit atorneqartussaapput. Ataasinngornermi novembarip 18-ianni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aningaasanut inatsisissaq naalakkersuisooqatigiit, tassa Siumut, Nunatta Qitornaasa aamma ikorfartortaasut Demokraatit isumaqatigiissutigisartik ullaap tungaa atsiorpaat. Aningaasanut inatsisissaq 1,7 million koruuninik ukiut sisamat ingerlaneranni sinneqartooruteqarfiusussatut naatsorsuutigineqarpoq. Sinneqartoorutissallu akitsuusersuinikkut matussuserneqassapput. Akitsuutimmi arlallit peqqinnerulersitsinissamik siunertaqartumik unnuarumiit qaffanneqartussanngorput. Sukkunut assersuutigalugu sukkulaanut mamakujunnullu kiilumut akitsuut 5 koruunimik qaffassaaq. Aamma cikaritsinut imigassanullu akitsuutit 10 procentimik qaffanneqassapput. Imaappoq cikaritsinut poortanut 20-nik imalinnut akitsuut 4 koruuninik 40 ørenillu qaffanneqassaaq. Puussiat aamma akitsuuserneqartalissapput, tamakkuami 5 literimut ataallugit imaqarsinnaasut 2 koruuninik akitsuuteqartalissapput, anginerusut 3 koruunimik akitsuuteqalissallutik. Aamma ussassaarutit naqitaasut innuttaasunut agguaanneqartartut kiilumut 5 koruuninik akitsuuserneqarnissaat aalajangiunneqarpoq. Kiisalu nutaatut, tassa biilit innaallagiatortut aamma plug-in hybridit ukiumut akitsuuserneqartalissapput. Biilit pineqartut ukiumut 6.554 koruuninik akitsuuserneqartalissagamik. Qinnerilernissarput, immitsinnut paarilernerulernissarput aalluttariaqarparput. Taamaanngippat peqqinnissaqarfimmik aningaasartuutigut siunissami aamma qaffakkaluttuinnassapput. Akitsuutit qaffattussanngortut piginneqatigiiffinnut akileraarut apparneqassaaq. Tamassi tikilluaritsi ila immiaatsi. Naalakkersuisooqatigiit ikinnerussuteqartut partiit ikorfartoqataasullu Demokraatit imminnut tatigeqatigiillutik annertuumillu anguniagaqarnerarlutik ullaaq manna atsioqatigiipput. Tutsuiginassuseqartumik aningaasanut inatsisip ilusilersorneqarnera taanna unamminartuusimasoq oqaatigiinnassavara. Ukiut sisamat ingerlaneranni aningaasanut inatsisissaq katillugit 1,7 millioner koruuninik sinneqartooruteqalaarluni isumaqatigiissutigineqarpoq. Inuit peqqinnerusumik inuuneqalernissaat namminersortullu akileraarutikinnerulernermikkut kiffaanngissuseqarnerulernissaat aningaasaqarnermut inatsisissami ilaatigut anguniarneqarput. Piginneqatigiiffinnik akileraarut 5 procentimik apparneqarniaraluartoq akitsuutit matussusiitinniarneqanngitsut aningaasaqarnermut naalakkersuisup oqaatigaa. Ilaatigut oqaatigivarsi selskabsskatti appartinniarlugu. Taavalu kisianni aamma saniatigut takusinnaavarput afgiftit, tassa sukkulaagitsinut, cikaritsinut allanullu akitsuutinik qaffaaniartusi. Tassani selskabsskatti millisinneqarnerani matussusiiniarpisi inuinnaat aallerfigalugit? Naamik, taamatut oqartoqarsinnaanngilaq, tassami aningaasanut inatsit oqimaaqatigiissinnissaa imminermini Inatsisartuni piumasaqaataavoq. Piginneqatigiiffilli akileraarutikinnerulerneratigut matussusiinissaq pisariaqarsimasoq aningaasaqarnermut naalakkersuisup nassuiaatigaa. Piginneqatigiiffinnut akileraarut appartinneqartussanngorpoq. Taamatullu sulinermut ilanngaat annertuumik aamma appariaateqartussaavoq, aningaasallu tassani amerlasoorujussuit atorneqartussaapput, soorunami matussuserniarnissaat pisariaqarpoq, taamatullu pinaveersaartitsinermut suliniuterpassuarnullu siuariartornermut toqqammaviliisussat kissaatigut eqquutsinniarlugit taamatut alloriarnermik mianersortumik iliuuseqarpugut. Akitsuutit nutaat ukiumut katillugit 45,5 million koruuninik Nunatta Karsianut iluaqusiinissaat naatsorsuutigineqarpoq. Partiillu pingasut aningaasanut inatsisissaq pillugu ullaaq isumaqatigiissuteqartut isumalluarput. Partiimi taakku pingasut atsioqataasut aningaasaliiffigisariaqartutut pingaartitamik ilanngunneqarsimaneri nuannaarutigaat. Ilinniarfinnut assigiinngitsunik toqqaannartalernissaa taanna annertusartariaqarpoq. Siumuminngaanniit nuannaarutigivarput taamatut saqqummiussatta amerlanerpaartai piviusunngortinneqarnissaannut aallartitsinerit ingerlasinnaalermata. Pingajussaaneerinninnissami. Sinerissami inuussutissarsiornermut siuarsaanissamut siunnersuutit takornariaqarnermullu tunngasut aningaasanut inatsisissatut siunnersuummut ilanngunneqarsimasut Hermann Berthelsenip nuannaarutigisaanut ilaapput taakkuinnaanngillalli. Nunaqarfinni arlaatigut aamma sanaartornissamut toqqaannartumik aningaasaliissutaareersut aamma 15 millioniugunarpunik ilaneqarsimanera taanna aamma nuannaarutigisorujussuuarput. Inuit atugaannut tunngasut. Atsioqataasullu Demokraatit pingaartitatik ilanngunneqarsimaneri aamma nuannaarutigaat. Uagut tungitsinninngaanniit taakkua isumaqatiginninniarluta ilungersuutiginerpaanikuusagut tassaapput ilaatigut pitaguit, atugaqarnera, atugassarititaasut taakkununnga. Pissutigerpiarlugu suliffeqarfiit inerisassagutsigit toqqissisimasunik sulerusussuseqartunillu sulisoqartariaqarput. Taakkuuppullu amerlasuutigut angajoqqaajusut. Aningaasaqarnermullu naalakkersuisup parteeqataa Aleqa Hammond aamma isumalluarpoq. Isumaqarpugut aningaasanut inatsisissamut amerlanerussuteqartunut maani taperserneqartussanngortoq inuiaqatigiit aningaasarsiornikkut pitsaasumik toqqammaveqarlutik ingerlariaqqinnissaannut inissaqartitsilluartoq. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut inuiaqatigiit aningaasaqarneranut toqqammaviulluassasoq Aleqa Hammond naliliivoq. Aammalu siunissamut isigilluartoq. Taava aamma akisussaassuseqarluartumik inuiaqatigiinnut sullissinissamut tunngaviliisuusoq. Akitsuutinik qaffaanissaq aappaagumut aningaasanut inatsisissamik aningaasalersuisussaq illuatungiliuttunik isumaqatigineqanngilaq. Akitsuutit isertitakitsunut akunnattunillu isertitalinnut sakkortuumik sunniuteqassasut IA isumaqarpoq. Piginneqatigiiffinnut akileraarut naalakkersuisooqatigiit apparniarpaat. Tamannali akitsuutinit qaffaanikkut piniarnera Partii Naleqqap akerleraa. Atassutikkut suleqatigiissitsisullu akitsuusersuiniarneq aamma naammaginartinngilaat. Sulinermut ilanngaatip atuutilersinneqarnissaa kissaatigineqarpoq aappaatigullu akitsuutit aqqutigalugit aningaasanik utertitsiniartoqarluni. Ataqatigiinngilaq, suleqatigiissitsisunit Tilly Martinussen oqarpoq. Akitsuutit pillugit inatsit Naalakkersuisut siulittaasuata atuutilersillugu atsiorpagu atuutilissaaq. Akitsuutillu unnuarumiit atuutilissasut Sermitsiaq.AG-mi allaaserineqarpoq. Upernavimmi Uummannami Qeqertarsuullu Tunuani, tassa aqutsiveqarfik 47-mi umiatsiaaqami qaleralinniarnissamut akuersissutinik nutaanik tunniussisarneq tallimanngormat novembarip 15-ianiit 2022 aprilip tungaanut unitsinneqartoq Naalakkersuisut nalunaarutigaat. Upernavimmili aalajangersimasumik najugallit qinnuteqarsinnaatitaassasut Naalakkersuisut nalunaaruteqarnerminni erseqqissaatigaat. Naalakkersuisut erseqqissaatigaat ukiuni aggersuni pisuussutinut tunngavigineqartup aalisarsinnaasullu akornanni naapertuuttoqaqilissappat aalajangerneq naliliiffigeqqinneqarumaartoq. Elite Sport Greenland timersornermik takutitsilluarnerpaamik kiisalu piukkunnaatilinnik ineriartortitsisumik maligassiuisut showeqarnerani arlalinnik nersornaasiivoq. Ukaleq Slettemark junior VM-imi 10 kilometerimiit ujakkaarluni kuultinnannera pissutigalugu ukiup timersullammaattut ilaatigut toqqarneqarpoq. Arnat assammik arsarlutik nunanit allanut unammisartuisa sungiusaasuat Johannes Groth piginnaasanik ineriartortitsisimasutut nersornaaserneqarpoq. Ikerasammi timersoqatigiiffimmi Arctic Sportsimi sungiusaasut arnat sungiusaasammattut toqqarneqarlutik. Maligassiuisut naggaserlugit nersornaat nutaaq ukioq manna siullermeerlugu tunniunneqarpoq. Tassalu ukiup iligiivinit nersornaasiineq. Suloqarluni nunanut allanut unammisartunut taanna tunniunneqarpoq. Taakkua Gibraltarimi aasaq Qeqertaaqqani pissartanngorniunnermi Island Gamesimi kuultinnapput. Meeqqerivinni perorsaassussaaleqisoqangaarmat Nuummi angajoqqaat nerisitsiartortarlutillu aneerissiartortariaqartartut sapaatip akunnerata siuliani oqaluttuaraarput. Ajornartorsiulli iliuuseqarfigiuminaatsoq Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqanut atuarfeqarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasup oqaatigaa. Uku meeqqat angajoqqaavisa sulinerisa nalaani meeraaqqerivinni sulisut ima amigaatigineqartartigaat angajoqqaat allaat meeraaqqerivimmukarlutik ikiuukkiartortariaqartarlutik. Ja, det siger mig, at vi har nogle meget dedikerede forældre, som Pisut iluatsinniarlugit angajoqqaat tunniusimalluartuusut takusinnaavara. Aammali pisut taamaannerat ajornartorsiutip angisuujuneranik takutitsipput. Unali inatsit meeqqerivinni kommunit ingerlatarisaanni sulisut amerlassusissaannut tunngassuteqartoq kommunip malinngilaa. Tassanimi allaqqasut naapertoraanni perorsaasoq ataaseq ilinniarsimasoq ikiortilu inimi ataatsimi sulisorineqartussaapput. Inatsilli kommunimit amerlasuutigut unioqqutinneqartarpoq. Ja, det er jo skidt. Aap, ajorpoq. Meeraaqqerivimmilu sulisoqarniarnikkut ajornartorsiuteqartarneq iliuuseqarfigiuminaatsuusoq Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqanut atuarfeqarnermullu siulittaasup nassuerutigaa. Løsningen på det, den hænger blandt andet sammen med Aaqqiiniarnermi aningaasarsiat aalajangiisooqataapput, qularinngilara perorsaasunut amigaatigilluinnakkatsinnut aningaasarsiassat amerlanerusut nassaarisinnaagigut. Kisianni aningaasarsianik qaffaanissamut inatsimmik tunngavissaqanngikkutta taava tassaniittuassaagut. Perorsaasut aningaasaqartinneqarnerat Naalakkersuisunit, Inatsisartunit Sulisitsisullu peqatigiiffiisa isumaqatigiissutigisarpaat sinaakkusersorlugulu. Kommunillu ajornartorsiut sapinngisartik tamaat iliuuseqarfigereeraat ataatsimiititaliami siulittaasoq nassuiaavoq. Og når vi så har fået de rammer at arbejde med, Sinaakkusiissutit iluanni sapinngisatsinnik iliuuseqarpugut, aaqqiissutissalli sinaakkutit avalaaniippata annerusumik iliuuseqarsinnaanngilagut. Meeraaqqerivimmi sulisussaaleqisoqartillugu panimminnut sunniuteqarnerluttartoq Inuk Silis Høeghip tallimanngormat ima oqaluttuaraa. Tassa soorlu ilaana panipput aasarparput ajornerpaaffiani tassa soorlu tikikkuminaalluni soorlu ilumut pulasimalluni imminut illersorluni immaqa allaat qungujussaqarnani uagutsinnut sutseqarluni qiasimarpasilluni ilaa. Taava piffissarujussuaq atortarparput ammarniarsaralugu angajoqqaajuulluta, taava taanna peqqinnanngitsut isigigatsigu soorunami ernumasarpugut. Ajornartorsiut ukiorpassuanngortuni iliuuseqarfigiuminaatsoq Michael Rosing oqarpoq. Det er stadigvæk ikke løst, og jeg tror ikke på, at det bliver løst, før vi kommer. Ajornartorsiut suli aaqqiivigineqanngilaq, aamma atugassarititaasut allanngunngippata aaqqinnavianngissoraara. Ajornartorsiut iliuuseqarfiginiarlugu periarfissanik allanik ujartuiniarluni ataatsimiititaliami siulittaasup Michael Rosingip neriorsuutigaa. Eqqumiitsuliornermik ingerlatalinnut Inatsisartut inatsisissaata allanngortinneqarneratigut eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfik politikkikkut attuumassuteqanngitsoq pilersinneqassasoq Inatsisartuni ilaasortat akuersissutigaat. Aningaasaateqarfiliortoqarnera eqqumiitsuliortunut iluaqutaassasoq qiperuisartup Inatsisartunillu ilaasortap qularutiginngilaa. Qaqortumi sanalulluni eqqumiitsuliortartut ilaat eqqumiitsuliortunut aningaasaateqarfimmik qinnuteqartigisinnaasaminik ilisimasaqanngilaq. Uanga tamakkuninnga tusarnikuunngilanga. Uanga ukiut kingulliit immaqa tallimat kviklåniinnarnik ingerlavunga, allanik periarfissaqarpiannginnama. Atortut aserortarmata Qaqortumi sanaluttartut aningaasatigut tapersersorneqarnerunissaminnik pisariaqartitsisarsimagaluarput. Tamakkuninnga tapersersuisussanik kaammattuisussanik amigaateqariataarsinnaasarpugut. Eqqumiitsuliornermik ingerlataqartunut aningaasaateqarfiliornissaq Inatsisartuni ilaasortap Inuit Ataqatigiinneersup Peter Olsenip Inatsisartuni siorna oqaluuterisassanngortippaa. Aningaasaateqarfiup pilersinneqarnissaanut tunngavissaqassagutsigu taava inatsimmik pilersitseqqaartariaqaratta. Tassa taamaattumik, taamatut siorna siunnersuuteqarpunga Naalakkersuisut peqquneqassasut inatsimmik pilersitsissasut, taamaalilluni tunngavissaqalerniassagatta eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfiup pilersinneqarnissaa. Eqqumiitsuliornermik ingerlataqartut assigiinngitsut aningaasaateqarfiliuuneqartut makkuusinnaapput. Tassa eqqumiitsuliortut tuni taaneqarsinnaasut assigiinngitsorpassuupput uagut Kalaallit Nunatsinni taamatut oqassagutta. Nipilersortartut, qiperuisartut, qanoq qalipaasartut, titartaasartut, taalliortut, erinniortut, atuakkiortut, ila assigiinngitsorpassuupput taassuma iluani, eqqumiitsuliornerup silarsuata iluani eqqumiitsuliortunut taaneqarsinnaasut. Tamakkuninngalu ingerlataqartut aningaasaateqarfimmut qinnuteqarsinnaasasut siunertat ilagaat. Aningaasaateqarfissaq politikkikkut attuumassuteqarnavianngilaq, kiisalu nunatta karsia kisimi aningaasalersuisuunani kikkulluunniit soorlu suliffeqarfiutillit aamma aningaasaleeqataasinnaasallutik. Taamaammat aningaasaateqarfissaq Inatsisartuniit suli aningaasaliiffigineqarsimanngilaq. Siulersuisussanik pilersitsissaagut. Eqqumiitsuliornermut aningaasaateqarfiup siulersuisuisa taamaalilluni ilusilersussavaat sorpiaat ukua aamma qanorlu qinnuteqaateqaniittut, qanoq tapersersorlugillu akuersissutigineqartassanersut taamaalilluni aalajangersaaffigiumaarpaat. Ila, ima aningaasaateqarfimminngaanniit tapiiffigitissinnaasuugaanni nakkarfissaqaqaat. Takorloortakkagut immaqa ilai taamaalikkut piviusunngorsinnaagaluarput. Eqqumiitsuliornermik ingerlatsineq pillugu Inatsisartut inatsisissaata allanngortinneqarnera ukiortaami januaarip aallaqqaataaniit atuutsinneqalissaaq. Tamakkuupput ullumi ataasinngornermi Qanoruukkut nutaarsiassaatigut. Tassuugu silassaq Paninnguaq Kristiansenip saqqummiutissavaa. Unnussiorluarisi.